Fasching a bale charytatywne. No toż mamy już od łońskiego wtorku ten balantrowy czas zasia zbyty. No i już mamy szluz za tymi wszystkimi balami charytatywnymi, albo jak mi to ktoś wytuplikował, jeden istny Antek Zelogewnik, kamrad mój to nie ma, bo jeszcze to diosecki Angryber, który wszystkie Filipy pozjadał i który mnie kozał na umiecie po amerykańsku pisać, ze akcją miłosierdzia. Bo jakoś ich nie poradza poskładać balu, rumraju, tańcowaniu ze miłosierdziem, chyba ino w ten czas, kiedy staro nie chce zatela tańcować ze mną, ze miłosierdzia nad swoimi szłapami i skuli tego, co by się sama nie zafucała. Te roski od poruch już lot są we modzie teraz to maj te bale charytatywne. I coś mi się zdo, i że tam, kaj coroski więcej ludzi tyro po hasiokach, tam no i więcej bajstrują pieniężne tych balów. I na jakoś ich nie poradza ujrzyć, co by bez tuż myni było tych maszkietników, chyba że wtory śnig do imentu zamarznie kole hasioka, lebo we zegródkach. I tu mi genau sztymują sztrofki Jana Lemańskiego, jeszcze to za blank stary polski pisał. Partaneczny, cudny szereg, Polska, Mazur, walc, oberek, kręci się w czarownym kole, ta na ludu głód, niedolę, perfum zaduch, dech kobiecy, na rzecz więzień i fortecy, na tych biednych duszą całą dobrotynne tańczy ciało. Oczy gwiazdy, lica róże, w Polkach ogień, szał w Mazurze. Stop, kolacja, szereg wódek pijesz za ten biedny ludek. Łzy za społeczeństwem chórem, lejąc bułkiem jest z kawiorem, zupa, polski barszcz podali. Jesz go, jesz na rzecz szpitali, pasztet jesz na rzecz podrzutków, mózg dla szkół, drób dla ogródków i kapustę jest brukselkę na niedole nasze wszelkie. Ja już w ten czas tak pisał. Nie było tydnia, nie było miasta, nie było soboty, co by w telewizji nie pokazywali jakiegoś tam balu, na którym wysztafirowane, wyfiochowane paniczki i panoczki nie robili ściepy na biednych, na dziecka, na niemocnych. Była srogach no akcja Jerzego Owsiaka, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I to poradza strowić. Więcej. Mam to pieronym rod, ale te insze, to mi się zdo to jakimś ich srogim cygaństwem. Srogim cygaństwem. I kiej tak dobrze kuknąć, dobrze pomedikować, nie dziwota, i że ten cołki Jerzy Owsiak jest dla niektórych oby wrzut na dupie, lebo mit eser na fresie. Bo on roz do roka bajstluje ta sroga Orkiestra Świątecznej Pomocy przy kiery nie angejbery w ancugach i italiańskich szewikach, nie fest wysztafirowane kalemby w szykownistych pelcmantlach, i no nasze dziecka, młodzioki, tyrają po sztrekach, po cestach, po miejskich i wiejskich placach, co by do tych sportkastlów wiela się do jak najwięcej betków od normalnych, a i fachowych bali i biednych ludzi nafechtować, naściubić. A ku temu wiele one uciechy mają, kiej mogą tak oby we Warszawie przy jej muzyce potańcować i festelnie się ubawić. Wiele tam bez ta jedna styczniowo niedziela nasztaplowali nie byla sam godą, bo to nie było jakoś i kwolba sam się rozłajzi i no dobra robota. Za to genau wszystkie miejskie angejbery rachują wiele złocioku, skludzili do jej waszkorbów, co godą. Na konto w banku, od prezesów, dyrektorów na balu charytatywnym, kaino to, co poszło na zagrycha, to dla całki szuli u nas we Chorzowie stykłoby na miesiąc dla dziecek na śniadanie, lebo na chlipka na obiad. Somech był poral od temu nazot na takim biglu, ka jeden dyrektor lajstnął się na aukcji dobroczynnej pora landschaftu obrozków tela i że za pieniądze firmy kaj nie skorzy nie stykło dla roboli na wypłata. Eugen z Pnioków.